A hi tlhela ka Mugaza ni jarile Hasana Dakari. Loko ku ri kwa wa kanakana ku subscribe eka channel leyi na sweswi ni kombela leswaku subscribe. Danko. Ni lava ku vulavula nyana hi ti-issues titsongonyana lani leti to tala ta kona ti nga ta katsa ngopfu na Gagashi. Okay, mara ni lava ku sungula ngopfu hi ya ti-YouTube, ya ti-YouTubers leti va ku vanghana na ti-artist. So my take i ku ni twa nga ku loko ti-YouTuber ti va vanghana na ti-artist kumbe ti va na ti-industry friends, swi endla ku swi teka away credibility ya vona, more especially loko se va fa va vulavula hi ti-artist teto, because va nge vi brutally honest loko va fa va vulavula hi ti-artist teto, hi ku already ha swi tiva ku u voyamela kwihi. Example yo sungula ku ta va ku ri Mhayivava na Solly Makamu. So hi mhaka ku Mhayivava i munghana wa Solly Makamu, wa kuma na ti-interview and all that, swi endla ku ri na loko ri ku a lava ku sola swin'wana a nga koti ku sola, u to themendela hi minkarhi yo tala, because loko se u sungula ku sola munghana wa wena kumbe artist yaleyo, yi ta swi teka personal, because swi vuriwa hi wena, hi ku wena sometimes a wu ri na inside information. Loko tin'wani ti endliwa tinghoma, swi va kha swi tiveka, u va kha u swi tiva ku na loko ku na beef, yi beefa mani, u na inside information. So ni twa nga ku loko ni fanele yingisela Mhayivava a vulavula hi Solly Makamu, swi susa that trust and expectation ka mina as a listener, ku loko a vulavula hi Solly Makamu swi vula ku u ta vulavula ngopfu swa kahle ntsena than swo ka swi nga ri kahle, hi mhaka ku a nge lavi ku luza friendship ya yena na Solly Makamu hi mhaka YouTube, meaning u ta lava ku protecta Solly hi minkarhi yo tala. So swi fana na se swi endla ngopfu ingaku yena o va fan ya Solly than analyst loko se a vulavula hi Solly ka YouTube. So swi teka that credibility ka yena ku a nga vulavula kumbe a nga va critical loko a fa a vulavula hi Solly Makamu. And then swo fana na Manyangatsi, ha swi tiva ku Manyangatsi a nga swi tumbeti, u voyamela ka sayiti ra Benny. So naswona loko a vulavula hi sayiti ra Benny hi minkarhi yo tala, Manyangatsi wa antswa, wa zama nyana, mara u ta swi twa still ku va kha a voyamela ngopfu hala ka Benny. Wa swi twa loko va vulavula hi Mr Post, wa tlha tirhisa mavito marito man'wani mo ka ma nga amukeleki loko a vulavula hi Mr Post, hi ku a nga n'wi favor. So vanhu vo fana na hina vo Tlhelamu ka Mugaza na vo Master Xitsonga Analyst, loko hi analyza, hi analyza hi ku ya hi ntiyiso na hi opinion ya hina, hi mhaka ku a hi favor munhu, hi favor game, ma swi twisisa. So yeah, hi yona take ya mina yaleyo ka ti-YouTubers leti va ku vanghana na ti-musicians kumbe ti-artist. A ni tivi ku n'wina mi swi vonisa ku yini, ta kombela mi commenta below mi ni byela ku n'wina mi swi vonisa ku yini. Topic yin'wana lava ku nghena ka yona i ya Solly Makamu, ku Solly Makamu u ti i artist leyi se recogniziwaka swinene. I artist leyi loko u vulavula hi ti-Xitsonga artist u yi mentionaku na vito ra yona, mara swa ni hlamarisa ku ka ti-post va ha tsala Solly Makamu hi marito lamatsongo, like va nga yi tsali hi mavito lamakulu, ku kombisa ku hi yin'wani ya ti-crowd pullers, because Solly Makamu u fikile ka status ya xa ku vanhu va suka kaya va ku hi ya vona Solly Makamu. So na hlamala ku ti-event organizers, they are sleeping on a job. A ni twisisi why loko va fa va tsala vito ra Solly va tsala hi inani, swi endla nga ku i vo many more. Solly Makamu a ka ha ri many more, i artist leyi yi nga ti endlela vito, yi nga ti endlela fan base leyi sapotiwaka hi xitalo. Okay, se ni la ta tlulela ka mhaka ya Gagashi ya ku endla yini, ya ku phahlelana mariyeta na Benny Mayengani. I think hi ku ya hi mina ni vona ku ri mhaka ya kahle. Ka Gaza mani yitsongo, a swi fiti ku yi beefa beef, ku va na ti-beef to tala ngopfu mani, a swi fani na tinxaka letin'wani. Gaza yitsongo ngopfu, so swi kahle ku vanhu va endla peace, vanhu va va na peace. Mara ni twa nga ka ti-events Gagashi a dya ngopfu that hype ya ku yena a nga le ku kumeni na Mayengani. So a swi endla ku loko ku ri na Mayengani kwihi kwihi, vanhu lava nga rhandziki Mayengani va nge yi leyi, va ta ya leyi nga na Gagashi, mhaka a va rhandzi Mayengani. So ni twa nga ku for money na eish, kambe xi fa xi tsutsumela xilungu phela, monetization ya eish, xilungu lexi xi tihi swikepe. So a swi n'wi pfuna hi tlhelo rero nani i Gagashi, mara loko se swi ta ka. Ka inani ka swona swi swa ku rivalelana swi va kahle, mhaka ku yena i event organizer, wa swi lava ku tirhisana na ti-artist hinkwato, ende swa fanela ku a tirhisana na ti-artist hinkwato, a nga beef-i na ti-artist, hi ku yena a hi artist. So ya, ni twa ku ri mhaka ya kahle loko a rivalelani na Benny, because Benny hi nge n'wi write off, is one of the biggest artist ta le ka Xitsonga. So loko u ri event organizer, a wu lavi ku ka u nga dzahisani fole na artist yo fana na leyo, because ka tin'wani ti-event ta wena leti u lavaka ku endla mali ya serious, u ta n'wi lava. So ni voni Manyangatsi a kha yi sola ngopfu mhaka leyi ya ku Gagash a nga endli kurhula na Benny, mhaka u n'wi rhuketelini, more especially a n'wi rhuketela hi mhana yena, laha swi nga khumbeku yena ntsena Gagash, swi khumbeku na vomakwenu va Gagash. So Manyangatsi, I think for a very long time u wa swi vona ku u dyi ngopfu hikuva a ve na beef na Mr Post, a tha a yimbeleliwa, swi endle ku vanhu vo tala va lava ku tiva ku Manyangatsi loyi i mani. So i munhu loyi a nga profita from beef, na Gagashi i munhu loyi a nga profita from beef. So Manyangatsi, I think u lava ku capitalize from kona kwalaya ka ku ni nge kumani na Mr Post, hi ku beef yi ni tirhelini, yi ni promotini. So beef sweswi ni fanele ku ni tshama ni ri ka swona for relevance. So mi ni twa ku ri mhaka kahle. Manyangatsi u va u la ta va critical kumbe u la ta, a ni tivi, mara ni vona ku ri mhaka ya kahle loko Gagashi endle peace na Benny Mayengani. Ivi ni jabela ka ya Gagashi na Kuli. I think loko Gagashi a ta post that picture, a posta ina na Kuli, va mbale ti-matching outfits, a ku kumbe hi ringeta na, I think swi nyike Kuli ti wrong ideas na vanhu. A ni ma yi tiva attention hi njhani, attention liya yi nga yi n'wi nyike ti-wrong ideas ku maybe Gagashi a nga kha a lava ku va zama. So na loko a lomba mali, yena twa nga ku loko a lomba mali hi yin'wani ndlela yo lava ku kuma attention from Gagashi, ku Gagashi a nga vha ku hayi, a na ha yi lavi mali ya, cause vo Gagashi vanhu vo va ti kombisa ku va ti kota. So a ta twa nga ku maybe loko ku ri ku Gagashi wa n'wi lava, u ta vha ku hayi, u nga ni nyiki mali liya, baby, swi wini swi wini, va vhe va sungula ku builda from there. Mara Gagashi xi tikomba xi nga fambi hi line yaleyo, xi ti lavela mali ya xona, a xi humi. Xi vonini ka live, xi ve kha xi kombisa ku vilela ku heyi, ni lava mali ya mina, ndzi ni lava yena, heyi, n'wi byeleni n'wina va kwihi kwihi, swi ku yini. So ya, ni kombela leswaku mi subscribe loko ku ri ku a mi nge se subscribe. Danko.